Hasteni joto lukurokno omono kwcharnani muchungo norokno belai belai kheno hambai chini Tipra Mothano je vote ri rohornai jotono no, Tipra Mothani wngwi norokno hamjakma khakchangma jotono yapharo, okrarokno khulumung yapharo. Khwna to chini counting ekebare lekhajaknai sal. Khwnano chwng saimanai Tripura hani chwng Tiprasarok, chwng je o hao kusung kusung tongwi thangnani bagwi khwnano chini kusung kusung tongwi thangnani sal a mari. Aboni bagwi joto chini lukurokno omono koinani muchungo. Phaidi chwng khwna Bubagrani bisingtwi chwng je bwswkango mwthangjaknani thangwi tongo, a salno chwng jotono kaham kwrwng khai, kwchang totok khai chwng khwna kwplai wngmani yagulo kebono chirik mokrok khai kok sayawi, sejawi kok sayawi, kebni upore akromon khlaiyawi, kwchang kwchang khai chwng khwnani salno chwng celebrate khlainai, tongthoklainai. Chini tongthokmungo keboni hamya ta wngthung, abono chwng khel ma narwk lainai. Hwnkhe kwplai to chwng wngnaino khwna sudu certificate manani simino baki. Hwnkhe obono no chwng chini counting agent rokno chwng omono koinani muchungo je khwnani counting hall o BJP rok hai kwbangma rajniti bodol rok kwbangma dera rinani bagwi chaitoknai, haiphano chwng chini mokol, chini khunjuro chwng kwkrwk ma narwknai. Tamni hwnkhe counting ni yagulo chini Tipra Mothani songkha kwbangno bongni aro convert khainani bagwi se borok chaitoknai. Phiya abo nwng ang joto je counting khainai rok borokno abono kaham khe naichomwi chwng signature rok khaina nangnai. Hapmani yagulo kunu blank paper rogo kebo kunu jagao signature ta khaidi, nini election agent, eko nini gana gini ni je counting go phainai tei baki chini bayap rokno swngmani poreno jekunu decision nanani wngthung, karon blank paper rogo soi riphika hwnkhe abo kubun jagao thepawi nwng soi riphika, a jaga kwbangma babe chwngno dera rinani bagwi chaitoknai. Aboni ulo chwng jara counting ni phataro tongnai chini lukurokno chwng omono koinani muchungo je jate kunu hoisoi wngyawi chwng kaham kwrwng khai aro tongnani, karon chwng saimano dera rinani bagwi kunu kisu hoisoi wngwi mano, oi phaika phaika rok hinwi mano, aise aise rok hinwi mano. Chwng jotono abono thansa khe chwng kha baksa khe chwng kiting khe chini mwrwkma jagao phataro chwng ma tonglainai. Kebo twi painani bagwi dukan thangna kho, chathaini bagwi dukan thangna kho, omo hai khe kebo khoroksa khoroknwi omo hai khe kagwi thangyawi chwng joto pal baksa khai thumsa khai chwng khwnani salo chwng tongnani wngthung. Abono ang joto counting o phainai tei counting agent rokno tei joto lukurokno no Bubagrani hoite chini Tipra Mothani hoite chwng advance hamjakma je tongthokma yapharo khwna chwng jotono chini o hao chwng kusung kusung tongwi thanani o salno chwng khwna mannani thangwi tongo. Aboni bagwi joto hojak tongbaidi, kebo alaida babe chwng tongthogwi jate keboni hamya ta wngthung, abono chwng khel manani. Sir, bwswk jora tei poito tong khanani salo je Tipra Mothano phaisinai ba kwplai wngsinai hinwi? Tipra Mothano kwplai wngsinai means chwng to lai thangnai salo, mane, gonotontroni raidao Tripura hasteo kunu regional party, kaisa ancholik party je 42 ta seat rimani, abo chwng omono puila nugo chini Bubagrani bisingtwi. Tei chwng o jaga, o Tripura hao chwng o Tiprasa hinjaknairokno oroni king maker wngnai khwna, chini Bubagrano king maker wngnai, karon joto channel tini Bubagra bai phainai malai phaikha, jara exit poll rinai, jemon India Today, Aaj Tak, NDTV theke tei mungsa wngwi yakoi. Tabukno kwbangma journalist rok all India ni national level ni je journalist rok already phai malaijak, karon borok bo sai mankha, borok bo bahai mankha je khwna Bubagra no khwnani result ni king maker wngnai, bono decision rinai, Tripura hasteo tamo wngnai abo Bubagra no asol decision nanai, tei chini Bubagra chini Tiprasa rokno phiyoknani bagwino chaitogwi tongo. Bo emon kunu samung khaiglak jate chini Tiprasa rok o 5 bosorni bisingo je o regional party je hoiwi thangthung, ekeba komjur wngthung, abo chini Bubagra kunu dino naiglak. Hambai.